Prat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani re u ga law. Dai ni July shata 7 ya, laban shani re, Jinghpaw shata, jahtum ta praw 2 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e ngwipyaw dinghku lamang hpe hkam madat la nna, dai a hpang, ma kaji ni hpe tara laika sharin ya ai lamang hte, yung e mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan Sara Yawhan Nhkrai Munghkrang shana e na, ngwipyaw dinghku lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, lai wa sai lamang hta e shapoi ya lai wa sai, dinghku kata manghkang ni hkrum wa ai ten ngu ai ngam nga ai daw hpe bai hkam madat la lu na ga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, tinang hte seng ai lawng lam ni gaw tinang hku nna galaw la mai ai. Shi hte seng ai lawng lam hpe gaw shi hku nna gram yang kaja ai. Shi hpe galai shai gram wa lu hkra, tinang kaw nna n-gun jaw lam madun na mung ahkyak nga ga ai re. Anhte nkau gaw manghkang langai ngai byin sai nga yang, manghkang byin shangun ai wa hpe sha yawng gaw jawm nna mara shagun shagrit chye nga ga ai. Ndai gaw manghkang hpe hparan ai lam hta kaja ai, awng dang ai lam gaw n re ngu mu mada lu ai. Anhte amyu shayi nkau ni gaw, gun dinghku manghkang hta e n nga lu ai majaw, ningrum ningtau wa hpe mara shagun chye ai, aput angun nga tsun chye ai. Lit la chye ai la hpe tsun mara shagun ai rai yang, shi a lit la chye ai myit ni hpe mung jahpyak kau ya ai zawn bung chye nga ga ai re. Anhte nkau madu wa ni gaw kaja nga ai. Rai timung, shi a amyu ru sai ni gaw tinang hpe du hkra jam jau jaw ai nga nna, aput angun nga chye ai ni mung nga chye ga ai re. Tinang a ningrum ningtau hte seng ai wa gaw tinang hte seng ai wa re, hpa majaw nga yang, tinang gaw shi hpe la ai. Shi kaw nna kaja ai hpe sha tinang la na, n kaja ai hpe gaw n la lu ai nga ai gaw, tara ai lam gaw n rai nga ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte madu jan madu wa ngu ai ni gaw, kaja ai, n kaja ai ngu ai hpe arau sha, hkam sha ra ai ni rai nga ga ai. Dai majaw, madu jan madu wa prat hta e, jinghku jingyu ngu ai lam hte seng nna mung, tinang gaw n mai kau da nga ga ai re. Dai majaw, gade a majaw manghkang byin ai mi rai rai, kaja wa manghkang hpe hparan ai nga jang, mara tam ai, mara shagun ai lam ni hta grau nna kaja ai gaw, ndai manghkang hpe gara hku nna karum madi shadaw, karum ya na, ngu ai lam gaw grau nna kaja ai lam rai nga ai. Ndai zawn rai nna, anhte nkau mi gaw hpaji jaw timung, matut nna sha shut taw nga ai, ngu nna shut ai wa hpe e kabai kau chye nga ga ai. Ndai zawn kabai da hkrum ai gaw n mai ai, myit n galu ai lam rai nga ai. Kahpu kanau shada mi rai rai, tinang shangai shaprat da ai kashu kasha mi rai rai, dinghku langai hta kanawn mazum lam gaw myit galu ai, tsawra shawang myit kaba ai hte matut nna kanawn mazum lu na matu shakut ra nga ga ai. Anhte ndai gaw tsun ai daram gaw n loi nga ai. Rai timung, tinang gaw kaja wa sha, ndai kun dinghku hta e tsawra shawang myit kaba hte kanawn mazum tsun shaga ai rai yang, akyu nga ai gaw tinang sha rai nga ai. Tinang myit simsa lam lu ai, myit pyaw lam lu ai. Shanhte n kaja ai lam gaw shanhte hte seng ai. Tinang kaja ai majaw, kaja ai hpe galaw ai rai yang, tinang gaw myit simsa lam sha lu na rai nga ai. Dai majaw, tinang a majaw manghkang n byin ai rai timung, tinang a kun dinghku dum nta masha ni kaw na mi rai rai, ningrum a kun dinghku dum nta masha ni kaw na mi rai rai, manghkang byin sai nga kaw na gaw, shada karum hkat ra nga ga ai re. Dai rai yang she, tinang mung, tinang a ningrum mung, kanu kawa a matu kashu kasha lit magam kangka ai zawn, kahpu kanau ni a matu mung kangka ai ngu tsun mai nga ga ai. Tinang kaja ai rai timung, shanhte n kaja ai nga yang gaw, anhte a myit masa gaw kaba nna, mara dat ya ai lu ai wa gaw, shanhte a matu sha nga nna, tinang gaw myit masa kaja hte mara dat ya ai ngu ai gaw, shanhte a matu ngu nna anhte gaw myit la chye ga ai. Rai timung, kaja nga yang gaw, dai gaw tinang a matu kaja ai lam rai nga ai. Myit simsa ai, bai nna, myit malai n nga ai sha, myit simsa ai hte sak hkrung lu nga ai. Dai sha n-ga, tingnang a ningrum kaw nna, tingnang hpe i hkungga manu shadan ai lam hpe mung lu chye nga ga ai. Tingnang a ningrum gaw tingnang a ntsa kaja ai sha n-ga, tingnang a kanu kawa, kahpu kanau ni a ntsa e mung kaja ai nga yang gaw, tingnang kaw nna mung ndai hpe chyeju dum ai lam n-gup aga kaw nna mung tsun ai sha n-ga, myit kaw nna mung shi hpe galoi mung masat masa galaw ya chye ra nga ga ai. Tingnang kaw nna shi a kun dinghku dum nta masha ni a ntsa kaja ya ai zawn, shi mung tingnang a ntsa kaja ya na sha rai nga ai. Ndai zawn, langai hte langai chyeju dum mara dat ya hkat ai lam gaw, anhte a kun dinghku hpe i grau nna ngwipyaw simsa shangun nga ai. Kalang marang, tingnang a gawng kya ai lam ni a majaw shut wa ai lam ni hpe i ningrum hku nna mara dat ya na lam gaw n yak wa nga ai. Anhte masha shagu gaw kalang n rai kalang gaw shut chye ai ni hkrai rai nga ga ai. Anhte nkau shut ai lam ni gaw, chye na ya ai lam ni gaw, anhte a matu madi shadaw ya ai lam kaba byin shangun chye nga ga ai re. Ndai zawn, manghkang lam langai ngai byin wa ai shaloi, shada chye na hkat ya ai hte, jawm hparan hkat ai lam gaw, kun dinghku hpe i, tsawra hkungga manu shadan ya ai lam hpe mung byin shangun nga ai. Bai nna, shi a matu mung, tingnang a matu mung, grai nan kaja nga ai. Ndai zawn re kaja ai lam hpe anhte a kun dinghku hta e gawde sa wa lu hkra shakut ga ngu tsun n-gun jaw dat lu nngai law. Ngwipyaw Hkristan dinghku byin tai na matu, tsawra myit hta ngang ngang tsap ga lu, kanu kawa kashu kasha ni yawng, tsawra mazum nga ga. Ya matut na sasana ma kaji ni a matu online tara laika sharin ai lamang hpe hkam madat la lu na ga ai. Hello, tsawra ma ni e, hkamja nga myit ni, ngwipyaw ai laban shani rai u ga, ngu nna shakram dat ai. Rai yang, dai ni gaw, Brown wa ladaw hta laban 14 de du shang wa sai re. Rai yang, anhte ma ni online tara laika sharin lamang hpe hpang wa na matu akyu hpyi ga. Hkristu a wudang masat, Kawa Kasha, Chyoi Pra Wenyi a mying ningsang hte, Amen. Hkying dan 9, anhte ma ni hpe tsawra ntsun ai Wa Karai Kasang e, dai ni anhte ma ni online tara laika sharin lamang hpe myen lawng hkum lawm ai hte sharin hkaja la lu na, atsam marai jaw bang ya rit. Anhte mungdan mung lawan ai hku ngwipyaw ai mungdan shabyin shatai ya rit ngu nna, anhte hpe hkye hkrang la sai Madu Yesu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Kawa Kasha, Chyoi Pra Wenyi a mying ningsang hte. Amen. Okay, good morning, ma ni. Dai hpawt gaw anhte Sampra ai Maria Goretti a lam hpe tsun dan na. Sampra ai Maria Goretti a lam hpe hpa majaw tsun dan ai? Sampra ai Maria Goretti gaw nanhte anhte shayi ni a sari hpe e manu shadan ai sampra ai masha re. Dai majaw shi a lam hpe anhte atsawm rai na madat la na. Okay. Rai sa, rai gaw, Sampra ai Maria Goretti gaw, 1890 ning, Italy mungdan Coronado ngu ai shara kaw shi shangai wa ai re. Rai yang, shanhte loi kaba wa ai hkying ten hta, masa majaw, dai Roma hte grau ni ai shara Anzio ngu ai kaw e, shanhte nga pra ai. Shi wa gaw lani mi, ji gawng kawa ai marang e hkali ana hte e n nga mat ai. Dai majaw shanhte kaji ai kaw na, dum nta, magam bungli hta, shanhte kam bau na magam hta grai yak mat wa. Dai majaw shi kahpu mung, shi kanau mung, dai hkauna kaw e magam galaw ra mat ai. Shi chyawm gaw, grai sumnung ai, shi chye ai, magam bungli hte kanu hpe karum ai re majaw, nta na bungli bungsi yawng hpe shi galaw ai. Shi a kanau, naw kaji 8 ai Teresa hpe shi sin lakawn nna, arai chyu chyu re na nta kaw nga ai. Dai zawn re na nga ai, shanhte grai yak timung, shanhte, shi a kanu kawa ni gaw Catholic makam masham hta e grau nna, manoi let kashu kasha ni hpe sharin let nga sa wa ai re majaw, gade yak tim Karai Kasang kaw manoi manat na nga ai. Yak timung Karai Kasang hpe shanhte galoi mung tsawra na nga ai kun dinghku re. Ke rai yang e, shanhte ni gaw da dai Ansi kaw nga ai shaloi, salang Jawano, nta masha ni hte shi kasha rai nga Alexandro ni hte nta shara langai kaw rawng nga ai. Rai yang e, lani hte lani shi Kawrinti kaba tsawm wa ya shaloi e, Alexandro gaw n kaja ai myit, n se n sa myit hte shi gaw shi hpe e soi ai. Kalang lang ning rai na soi ai hpe e Maria Goretti gaw yen da ai. Shi hpe maja na yen ai, dai zawn rai na shi nga nga ai. Lani mi, shi asak 11 ning hpring ai ahkying ten, shaning hta e, ya na zawn July shata gaw, shi gaw nta gaw kanau sin net arai chyu nga ai. Dai ten hta, ndai Alexandro gaw, shanhte na nta makau hkauna pa kaw e, ndai spray rin ai leng gawt da nga taw nga ai re. Yang shi wa gaw machyi ai, ba ai nga na shi gaw, Alexandro kawa gaw nta a lakang makau kaw shi sa yup taw nga ai. Rai yang e, ndai Maria Goretti chyu chyu dai nta kaw nga na re, ngu na shi gaw, Alexandro gaw dai myit hte e, shi sha nga na re, ngu na myit gaw dai kaw du taw nga ai. Na shi gaw, arai langai mi malap ai ngai wa la sa na, ngu na nta de lung mat wa ai. Nta kaw lung yang e, Maria Goretti hpe shi bai soi ai. Dai hpe Maria Goretti gaw n htan na, shi matut na, n shaga na, rai chyu taw nga ai hpe, shi lata hpe kalang da karawt nna she, agang karawt nna she, shagawk de shi hpe woi mat wa ai, shagawk chyinghka hpe pat kau ai. Yang na shi gaw, dai n se n sa myit hte shi gaw shi hpe roi na, shi hpe soi ai. Dai hpe Maria Goretti gaw, ndai magam gaw Karai Kasang n ra ai, mara re, nang ngarai di de hkrat na, Alexandro e, ngu tsun ai. Nna ninghkap ai, dai hpe shi gaw pawt wa na shi nhki la na, dai nhki hte shi hpe jahkrit ai, shi ra ai hpe shi galaw mayu na jahkrit ai. Rai timung gaw, Maria Goretti gaw dai hpe ja ja ninghkap ai, ningdang ai. Dai majaw shi hpang jahtum gaw n dum n tam pawt kaya ai hte shi gaw, mana zawn rai na shi hpe nhki hte ahtu sat ai. Rai gaw shi gaw sai chyu sai, hkan de shi hpyek hpyek ing taw nga hkra kaw na shi marawn timung, dai n na ya, hpa majaw chyinghka pat ai. Shi hkum shi karawt la na chyinghka hpe hpaw na marawn yang she, yup taw nga ai shi kanau ni marawn hkrap yang she, kawa lung wa ai hte ang nna, shi hpe ning rai na sai kaw e, galau taw nga ai hpe, kanoi nsa hti hkra nga taw hpe shi wa mu ai. Kalang da shanhte ni ai tsi rung kaw woi sa mat wa ai. Yang e, Alexandro gaw dai hku galaw ngu dai hpang shi gawk chyinghka pat nna gawk kaw rawng taw nga ai. Shaloi dai kaw nga ai, yi hkaudung galaw nga ai, shanhte mare kaw na ni gaw shi hpe sat na ngu na, kabai sat na ngu na galaw taw hpe pya ta ni gaw yen nna shi hpe htawng de woi mat wa ai. Rai e, Maria Goretti gaw tsi rung kaw du mat ai. Sarawun gaw si du wa gaw shi hpe yu na, daram ram shi nhtu hte alun hkrum di ba, dai shi a nsa ya du hkra n hti hpe grai mau ai Sarawun gaw. Rai timung shi gaw myit mada shara n nga sai, ngu na tsun ai majaw, wa jau hpe shaga la, rai na jau shaman akyu hpyi ya ai, namman chya ya ai. Rai yang e, shi grau grau nna shi machyi wa ai. Rai timung kanu hpe shi tsun ai, ngai hpa n ra ai, ngu na kanu hpe tsun ai. Kanu gaw grai hkrap nna, wudang, ning rai nna wudang langai hpe e, shi hpe e, apup shangun ai, wudang hpe apup nna, Madu Yesu re, nna shi tsun ai. Shi hpang jahtum chyoi pra hkum hkam ngut yang, ngai sumsing mungdan du yang, hkrum ni sai, shi hpe hkrum ni sai, nga na shi tsun ai. Shaloi, kanu gaw shi hpe tsun ai, Alexandro a mara hpe raw ya lu ai i, ngu tsun shaloi, ngai raw dat ya lu ai, shi ngai hte rau sumsing mungdan du na re, ngu na tsun ai da. Rai nga kanu gaw, anhte ni na matu ma akyu hpyi ya rit yaw, ngu tsun ai shaloi e, shi bai n lu htan mat ai. Dai hku na shi, rai timung gaw, shi gaw myi man nsam hta e, kabu gara galaw ya na, ngu tsun ai hpe kanu gaw hkam sha ai, dai hpe mu ai. Dai hpang shi nsa hti na n nga mat sai. Rai yang e, Alexandro gaw shi si mat ai hpang gaw, shi hpe e htawng kaw e, 30 ning ting sharawng da ai re, htawng hkrat mat ai re. Rai nme shi, shi na mara hpe shi n hkap la ai, shut ai hpe shi n dum ai, lani mi shi htawng kaw nga shaloi shi Goretti hte e grai tsawm ai, nampan sun kaw shan lahkawng nga ai, rau nga ai. Shaloi Maria Goretti gaw shi hpe e panlawng pan shi hpe jaw ai. Shi dai hpe tau la ai shaloi, shi lata kaw dai nampan gaw hkru mat wa hpe shi yup mang hta mu ai. Shaloi shi hprang mat wa, "Aw, ngai shut ai," ngu na shi hprang nna myit malai mat wa ai da. Shi htawng kaw na pru wa ai shaloi, Maria Goretti kanu hpang sa nna, "Nye a mara hpe raw dat ya rit," ngu na hpyi nem tawngban ai. Shaloi Maria Goretti a kanu gaw, "Nye kasha, na a mara hpe raw dat ya lu ai rai yang, ngai hpa rai na n lu raw ya na ta?" ngu na shi hpe bai tsun nna, shi a mara hpe raw dat ya ai. E, Maria Goretti hpe e, ndai zawn re na, shi si mat ai hpang, jau gaw dai shani e, shi hpe chyoi pra hkum jaw nna, shi mara raw dat ya lu ai ngu shaloi, jau tsun ai, shi gaw lamu kasa nan rai sai, ngu tsun ai ga nga ai. Dai zawn, shi si mat wa ai hpang gaw, shawng nnan na sat kau hkrum ai, shawng nnan na kaji dik ai, sanpra ai masha langai hku na masat ya sai. Dai hpe e, 1950 ning, July shata 24 ya shani hta, wa Sara Byin Pius 12 hku na shagrau masat da ya sai re. Rai yang e, wa Sara Byin gaw dai shani e, Goretti gaw Catholic kun dinghku a makam masham a apu si nan rai ai. Shagrit shanem ai kasha gaw shagrau hkrum sai re. Shi prat hpe e san seng ai sari hpe ninghkap tsap lu ai. Shi gaw myit malai lu ya lu ai sanpra ai shayi re. Dai ni sumsing mungdan du lu na lam gaw makam masham re. Anhte Madu Yesu hpe tsawra ai hte shi a tara hkan sa ai lam rai nga ga ai, ngu na dai shani e, ning nga na matsun n-gun jaw da sai re. Shi hpe shagrau ai, sanpra ai masha ngu na shagrau ai poi shani hta, Alexandru hte Maria Goretti a kanu mung shang lawm lu sai re. Ok, rai sa ma ni, dai ni anhte shayi shadang sha ni a matu, sari shadang ngu ai hpe e, Maria Goretti gaw kasi madun ya sai. Dai sari shadang gaw grai manu dan ai, grai chyoi pra ra ai, grai san seng ra ai, ngu hpe, dai ni shi sakse hkam sai. Dai ni, roi rip hkum ai ni, shayi sha ni a matu anhte akyu hpyi ya ra ga ai. Dai hte maren, n kaja ai ni myit malai lu na matu, shi hku na anhte akyu hpyi mai ai nhtoi re. Anhte ni, nanhte ni ya, ramma pan de du wa ni ai, sasana ma ni rai nga ai, nanhte a matu mung, ramma ni a matu mung, anhte bandung n du shi ai, hpaji n sharin shi ai, anhte n kung n zet shi ai hkying ten hta, n se n sa, sumsaw sumra myit hpe anhte n mai myit ai. Tinang bandung du hkra anhte shakut shaja ra ai re. Dai hte maren, anhte asak garai n hpring shi ai ni, hpa hpe chye da ra ta, ngu yang e, ma ni a ahkaw ahkang tara hpe chye da ra ai. Ma ni a makawp maga ra ai tara hpe chye da ra ai. Dai majaw, dai ni mama nanhte hpe tsun dan mayu ai gaw, nta kaw nga yang e anhte human right ngu ai, child right ngu ai dai ni hpe anhte laika bungli tam la na, hkaja la na, dai ni hpe chye hkra galaw da na, anhte asak n hpring shi ai, n kung shi ai hkying ten hta, anhte sumnung ra ga ai, myit su ra ga ai, shinggan de sa na, lama mi galaw na ngu yang, kanu kawa hpe anhte tsun da ahkang hpyi chye ra ai re. Ya, shaman na ma kaw na shaman na gaw, tinang hkum tinang makawp maga na matu, makawp maga chye na matu shaman na, dai hpe gara hku shaman na i ngu yang e, ga shadawn ma ma tsun dan na, nang na arai langai ngai, ball pen rai ting, nhpye rai timung, kashun la ai manang nga yang e, anhte ga san san na, dai ga san gaw, hpa majaw ngai na arai hpe nang la ai rai, ngu na san chye ra ai. Dai hpang, dai arai hpe anhte bai lu la hkra shakut ra ai, salang hpe mung tsun ra ai, sarama hpe mung tsun ra ai, dai hku anhte shakut chye gwi ra ai. E, ma kaw na dai hpe anhte tsun shaga ai, jaw hkra galaw yang e, anhte kaba wa hkying ten hta, tengman ai hku, tara ai hku, tinang na makawp maga ra ai lam hpe makawp maga chye ai marai hpe anhte lu la na re. Dai hpe anhte ma kaji teng kaw na shaman na. Yawng a ntsa e Karai Kasang makawp maga ya u ga. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Bye bye. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yung ngwi shiwang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yung ngwi shi ulung japrim mahkawn da ai, Nu Yen Wa Shingnyim ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya ten Miwa mung kawng dung gaw du nga ai Luka nbau zawn mai kaw nna, Jahtu Yang lapran tsang jawng hta, jawng sara lit magam hpe gun hpai nga ai, sara Ntap Gum Awn, sara Nmawng La Ja, sara Sut Ngai Awng, sara Num Awn Ja, sara Num Roi Awng, sara Num Mai Ja, sara Num Nu Hkawn, sara Num Kai Ja, sara Kareng Naw Awn ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Palana jaw ginwang mai 10 kaw shanu nga nna, ya Miwa mung yingjang gaw du nga ai, Yaku balaw sum ai sut kaw nna, Hpakan kaw ja gumhpraw tam nga ai, Kanau Pita balaw myu htoi ngwipyaw hkam kaja nga u ga hte, mungkan 89 hta nga ai, Wunpawng myu sha ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga ngu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing jawng aseng Lailaw kaw shanu nga nna, ya Lana Zup Ja IDP camp kaw shanu nga ai, Jan Rosa Nbrang Yun Htang kaw nna, online WeChat, Saint Matthew Catholic kyu hpyi group hta shang lawm shakut nga ai, tsawra ai mama nu tawng hte manaw manang ni, Aning Mary Hkawn Nu, Julia Amai, Aning Lucia Nu Hkawn, Aning Mary Htu Lai, Aning Mary Ji Bu, Aning Htu Sam ni hte akyu hpyi lamang hta galoi mung aten jaw let, ap nawng nga ai group dum nta masha ni yawng a ntsa, Madu Karai Kasang Wa grau nna shaman chyeju jaw ya ai hte, ngwipyaw hkam kaja, myit mang galaw sai lam ni hta awng dang lu nna, myit ngwi simsa kabu gara hte madat hkam la lu mu ga matu, Zabung mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Shuli ginwang, Dingga Nganawng Pa mare kaw shanu nga ai, Maria Shadau Seng Pan kaw nna, lai wa sai May shata 13 ya shani, dinghku de 7 ning hpring sai majaw, Karai Kasang hpe n tang tsun hkra chyeju dum ai hte, matut nna tsawra dik ai ningrum ningtau wa, Joseph Nbwi Brang Di mung, grau nna makam masham lam hta, ngangkang sadi dung ai kun dinghku kawa byin tai u ga, Gu Yan Moi mung sak galu ngwipyaw hkam kaja ai hte, anhte kashu kasha kanam ni hpe grau nna woi zinlum chye kaji kawoi tai nga lu mu ga matu, laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zabung mare kaw shanu nga nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai, Rosalin Labya Bawk Htoi kaw nna, ya ten shawng lam majan pa hta shakut hkawm sa nga ai, myu tsaw brang ni yawng a ntsa, Karai Kasang tutnawng e bausin makawp maga ya nna, shanhte hkawm sa ai hkrun lam shagu hta, ngwipyaw hkam kaja ai hte hkawm sa lu mu ga matu, laksan myit dum kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, July shata 26 ya shani ang ai kanu kawa poi nhtoi hpe myit dum let, Nu Yen Wa Shingnyim ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. hkau kun? Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 090455147 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.